Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çok şükür yine sizlerle birlikte güzel bir modelle karşınızdayım. İster bir çeyizlik yelek, isterseniz bir bebek yeleği olarak çalışın. Gerçekten hepsinde harika duracak, ajurlu, kolay bir örnek yapacağız. Bunun için çok kalın yünler tercih etmeyin arkadaşlar. Çünkü örnek ince şişte ve ince ipte çok zarif duruyor. Ben de yelek ipim ve 3 numara misina şişimle bu akşam uygulamasını yapacağım sizlerle birlikte. Modelimizin ilmek sayısı 8 ve 8'in katlarından oluşuyor. Daha sonra sonuna bir tane ilmek ekliyoruz. Deseni tamamlayacak olan bir adet ilmek ve daha sonra kenar ilmeklerimizi ekliyoruz. Ben sizler için 3 desen çalışması yapacağım. O yüzden toplam 27 tane ilmek atıyorum. Ve mutlaka bir lastik uygulamasından sonra örneği ön yüzden kurmaya başlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzdeki birinci sıramız. Bir adet düz ilmek örüyorum. Dolayarak bir ilmek artırıp sıradaki 2 tane ilmeğin yönlerini bu şekilde çeviriyorum ve arkadan alıp sola doğru kesiyorum. Sol kesimden sonra 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve kalan 2 ilmeği de alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Ve buraya da bir ilmek artırıp bir tane desenimi bitiriyorum. İkinci desene geçtim. Bir ilmek ördüm, bir tane artırıp 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim. 3 adet düz ilmek ördük ve 2 ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip arkasına ilmek attık. Yine üçüncü desene geçtik. Aynı tekrar. Bir ördüm, bir arttırdım. 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim. Arkasına 3 ilmek düz ve 2 ilmeği de alttan batarak sağ tarafa doğru kesip bir ilmek arttırdım. Artı 1 dediğimiz noktada bir düz örüp en son kenar ilmeğimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sıra tersinde bir işlem yapmayacağız şimdilik ve o yüzden bütün ilmeklerimizi baştan sona göründüğü gibi ters olarak uygulayacağız arkadaşlar. Normalde tersine düzünde işlem yaparız ama bu sıra boş sıramız olarak tabir edelim. İkinci sırayı tamamlayalım. Üçüncü sıraya ön yüze geldiğimizde yine bu sıraya bir dikkat edin arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bakın bir düzün ve bir artırma ilmeğim var. Bunların ikisini de örüyorum. Şimdi bu artırma ilmeğinin yönüne doğru kesim yapmamız gerekiyor. Bakın bu sol kesim var burada. Fakat bir ilmek artırıp biz bu sol kesimi sola doğru değil de şöyle alttan batıp sağ tarafa doğru çeviriyoruz. Bir adet düz ilmek ördükten sonra görünen de bakın sağ kesim ilmeğim ve buradaki bir ilmek. Şimdi bunların da yönlerini çeviriyoruz. Bunları da tam zıttı olan sola doğru kesiyoruz. Bir ilmek artırıp aynı noktaları artırma yapacağız. 3 tane düz örüyoruz. Tekrar bir ilmek artırıyorum. Bakın yine sol kesim ve arkasındaki bir ilmek. Bunları ne yapacağız demektir? Alttan batıp sağ tarafa doğru keseceğiz. Bir düz örüp yine bakın sağ kesim ve önünde bir ilmek var. Bu defa bunların yönlerini çeviriyoruz ve bunları sola doğru çeviriyoruz. Yine artırmalarının önce başına bir artırma, devamında 3 düz ve tekrar bir artırma yapıp yine aynı şeyi çalışacağız. Bakın sol kesim ve bir düzse bunların ikisini sağ tarafa doğru çeviriyoruz demektir. Ortaya bir düz örüp kalan bu 2 ilmeği de yönlerini çevirip ajurdan önce sola doğru kesiyoruz. Ve tekrar bir ilmek artırıp buradaki 2 düzümüzde örüp 3. sıramızı ön yüzden bitiriyoruz. Tersi 4. sıram. Şimdi buraya dikkat edelim. Kenar ilmeğimizden sonra ajurlu bölümüm yarım desen olduğu için buradaki 3 tane ilmeği düze çeviriyorum. 1, 2, 3 düz.
Devamında bakın şöyle 3 tane kesim ilmeği ve bir düzüm var. Bunlar sabit ilmeklerim. Bunları ters olarak örüyorum. Devamında bakın artırma ilmeğinden diğer artırma ilmeğine 5 tane ilmeğimiz var burada. Bunların 5'ini de ön tarafta ters görünmesi için düz olarak örüyorum. 4 ve 5. Devam edelim. Bakın bunlar sabit ilmekler. 1, 2, 3 düz, pardon 3 ters. Artırma ilmeklerim buradan buraya kadar 5 adet ilmek. 5'ini de düz olarak örüyoruz. 3 ilmek ters. Burada da bir yarım örneğim var. Onların üçünü de düz olarak örüp en son kenar ilmeğimi örerek 4. sıramı tamamlıyorum. Ön yüzdeki 5. sıraya geldiğimizde burada artık ilmekleri gördüğüm gibi çalışacağım. 1, 2, 3 ters. 1, 2, 3 düz. Yine 1, 2, 3, 4, 5 ters. Yine 1, 2, 3 düz. 5 ters. 3 düz. Ve sondaki yarım desenle 3 adet ters olacak şekilde örneği ön yüzden tamamlıyoruz. Ve 6. sıra tersinde yine bir alt sırada yaptığım gibi ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 3 ilmek düz, 5 ilmek ters. Pardon, 3 ilmek ters. 5 ilmek düz, 3 ilmek ters. Yani nasıl görüyorsak o şekilde çalışıyoruz. 5 tane düz ilmeğimiz var. 3 adet ters. Sonda yine 3 tane düz örüp 6. sırayı bitiriyoruz. Şimdi burası örneğin ilk bölümü diyebiliriz. İkinci bölümde yine aynı tekrar yapacağız fakat bu defa yerleri değiştirerek çalışacağız. Dilerseniz yine birlikte uygulayalım. 7. sıramızdayız, ön yüzdeyiz. Şöyle görünen 3 tane tersim var. 1. ve 2. ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kalan bir adet ters ilmekle görünen bir tane düz ilmeğim var. Bunların ikisini birlikte alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir tane ilmek artırıp bu tam ortada kalan 3 düzdeki 3 ortadakini bir düz örüyorum. Tekrar artırıyorum. Buradaki bir düzde şuradaki bir adet tersin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Ve 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Yine tekrar edelim. 2 ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestik. Dolayıp bir ilmek arttırdık. Bir tane düz ördük. Tekrar dolayıp bir ilmek daha artırıyoruz. Bu defa 2 adet ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Ve 3 adet düz ilmek örüyoruz. Yine tekrarlıyoruz. Bakın önce bir sağ kesim, ilmek artırdık, bir düz ördük, tekrar arttırdık. Bu defa bir düzle bir tersin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Ve burada da 2 adet ilmeğimiz kaldı. Başta olduğu gibi ikisini de düz olarak örüp yine kenar ilmeğimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. 8. sıra tersinde yine baştan sona bir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz ve ön yüzdeki örneğimizin 9. sırasıyla devam edeceğiz. Şimdi bir alt bölümde yaptığımız gibi kesimlerin zıttını yapacağız. Şöyle yavaşça yaklaştırayım. İyice bakın arkadaşlar. Mantığı da şu.
ajurlu bölüme doğru çevireceğiz kesimlerimizi, o yönlere doğru. Şimdi bakın, bir tane düz ördüm. Şimdi burada 2 ilmek var. Normalde bunları sağa doğru kesmiştik ama biz ajura doğru, sola doğru keseceğiz. O yüzden yönlerini çevirip ikisini birlikte sola kesiyoruz. Bu ajur artırmaları önce bir arttırdık. Devamında oluşan 3 tanesini ördük ve tekrar arttırdık. Şimdi ne yapacaktık? Bu sol kesim ilmeğiydi ama biz ajura doğru çevireceğimiz için bunları sağ tarafa doğru kesiyoruz. Mantığı bu. Bir tane düz öreceğim ve yine aynısını tekrarlayacağım. 2 ilmeğin yönlerini ajura doğru çevirip o tarafa doğru kesiyorum. Bir ilmek artırıp 3 tane oluşan düz ilmeğimi örüyorum ve tekrar bir ilmek artırıp bu defa sıradaki ikisini de sağ tarafa doğru kesiyorum. Tekrar bir tane düz örüyoruz. Yine aynısını yapacağız. Bakın önde ajur olduğu için bunların yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Dolayıp artırıp ortaya 3 düz örüyoruz. Tekrar artırıyoruz buraya. Ve artırmaya doğru da kalan 2 ilmeği sağ tarafa doğru kesiyorum ve bir tane düz örüyorum. Devamında kenar ilmeğimi örüp ön yüzdeki sıramı bitiriyorum. Şimdi tersinde örneğin 10. sırasındayız arkadaşlar. Yine diğer sıralarda yaptığımız gibi düzleri tersleri ayarlayacağız. Burada 2 adet ilmeğimi ters olarak ördükten sonra buradaki ajurdan buradaki ajura kadar hepsini düz örüyorduk. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 3 adet ters örüp yine arttırmaya geldikten sonra düzlere dönüyorduk. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar 3 adet ters örüyorum. Ve yine 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. Burada da 2 adet yarım desenim var. İkisini de ters örüp sıramı kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Ön yüzdeki 11. sıramızda yine ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. 2 ilmek düz, 5 ilmek ters. 3 ilmek düz, bu defa tam örnek ve 5 ilmek ters. Tekrar 3 ilmek düz ve 5 ilmek ters. Sonu yine baştaki gibi 2 tane düz ile tamamlıyoruz. Ve tersine dönüp örneğimizin son sırasını birlikte uyguluyoruz. Yine kenar ilmeğimizden sonra gördüğümüz gibi 2 adet tersle başlayıp 5 tane düz ilmek örüyoruz. Diğerleri üçer ters olacak. Desen arası başta ve sonda sadece 2'şer tane. Düzlerimiz yine 5 düz olarak ilerleyecek. 3 ilmek ters ve 5 ilmek düz. Sonda yine 2 tane tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek bir adet desenimizi 12 sıradan oluşan bir örneği bitirmiş oluyoruz. Buradan itibaren yine videonun en başına geri döneceksiniz. Yani örneğin birinci kurulum sırasını yapacaksınız. Ben yine sizler için buradaki sırayı tekrar edeceğim arkadaşlar. Daha net anlayabilmeniz açısından. Hem de bu desenin üzerine kurulumu bir görün. Kenar ilmeğimizden sonra bir tane düz örüyorduk. Bir ilmek artırıp bir düz ile buradaki bir tersin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorduk. 1, 2, 3 düz ördüm ve sıradaki 2 ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip ilmek atıyorduk. Bakın bir adet 8 ilmekli desenimiz bu şekilde. Yine bir düz ördüm, bir artırdım, 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola kestim. Sonrasına 3 ilmek düz ördüm
ve kalan 2 ilmeği de sağ tarafa doğru kesip arkasına ilmek arttırdım. Yine 3. desen bir düz, bir arttırdım. 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola kestim. 3 ilmeği düz olarak örüyorum ve birlikte ilmekleri sağ tarafa doğru kesip ilmeğimi artırıyorum. Bir düz ve kenar ilmeğimi örüp bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Ben sizlere özellikle örneklerin sıra numaralarına hem videonun üzerine yazıyorum hem de sizlerle birlikte özellikle her sıra başlangıcında belirtiyorum ki bazen birinci sıra tekrarlarını yapmıyoruz. Çünkü gerek yok. Eğer o modeli ilk etapta anlamadıysanız tekrar ederek yani videonun en başına alarak yine aynı şekilde çalışabilirsiniz. Genelde her örneğin sıra sayısı bellidir. Sıra sayısı bittikten sonra en başa dönüyorsunuz demektir arkadaşlar. Bu akşamki çalışmamız da bu şekilde basit, herkesin yapabileceği kolaylıkta bir model olduğunu düşünüyorum. Özellikle örneği uygulamaya başladığınızda çok daha net bir şekilde anlayacaksınız. Umarım güzel bir yelek uygulamasında çalışır ve bizlerle birlikte paylaşırsınız diyorum. Bir sonraki örnek videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın.